Malipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawa sa pakasaritaan ara pauluan. Basol kadi ti agayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayala. Each moment of my life, the memories shared together kept that love alive. Awanan ka itibain! Tinong padak, mami. Gabuta dahi ta tirumbangkan ka! Estela, anya tinagbasulan ti anak mo, taapay at tinugpam. Enrico, amom ka di nga ti ar-arman ti anak takat di masikog nga anak ni Lucia. Anya, agpaiso ko de Jimbert? Oo, daddy. Ayaw! Pinarusukan, daddy. Saan lang nga dahi tati maganap mo? No itultuloy mo nga arman dahi jay ababae. Ay, etag ni siya, min, daddy. So, di na ko mapangdala mangharam kin ko, ano? Sir Bergwanza! Pakaibabainan iti pamilya tayo! No day jay asya main ti asawaam! Uray agpiang-piang ti langit kendaga. Kat saan minto apulos amaawat dahi jay ababae. Isuali patamon! Kasla saan amay pinta ti rupam Jimbert. Namuanan lagi tinagan na kanya. Ani siya, min, tisabsab mo nga, friend. Anya? Kasta unay pumtata kanya. Kunada, di da maawat ni siya, min. Nga iso ti asawa. Kung tupay nga min kin kaidi. Kunada, asan damat unay napili ti babae para kanya? Basta san laki da disgrasyada. At anya nga rod ita ti plano. Di mo kunaan nga isardeng mo ti mangaran iti best friend ko. San ko nga isardeng? Ituloy ko lata. Aging ka magunod ko ti ayat na. Unang saan mat akayat dagiti dadakkel mo nga iso ti armam ken asawaam. Saan nga isuda ti mangisuri ti puso nga kayat? Iso nga ituloy ko lang tatagrayo keng kuana, ani. Anak, itala makitak. At damot tin kwintas mo. Nanggatanga may tidayta, anak ko. Saan ko ang ginatang daytoy, nanang? Ne, sino tinangtad? Ni Jimbert. Anya, rinikalwan na ka iti alahas. Gaputa, pakaragsakan na kano, timang sagot kanya. Ay, anak, no awan tirantam ang mga klon iti ayat ni Jimbert. Sardigam kuman, ti agawat iti regalo manipod kan kwa na. Nanang. Wano, agayat kamatan kin ni Jimbert, anak ko. Lading itat, nanang. Ngamtsak pala masumbatan day ka sa lutsudyo. Ha? Ad-adalot pa'y anaimbag tirik na para kani Jimbert. Okay, Iha. See you soon. Bye. Sino dyan kinasarita may te cellphone mo, honey? Ni Divine nga anak ni Amiga Rosalia, honey. Anya ti nagsaritaan niya. May panggapiti pa nagbakasyon na dito Pilipinas. Anya? Agbakasyon. Nagsaya at ano kastahan eh. Wen nga rod, tayarim tanto man ti anak takan kuwana. Napintas day ja Divine. Kat swerte ti anak ta, no kayat ni Divine. Talaga, honey. Agmay-may sa ti anak da. Bak nang da,
kan adu ti sanikwada dito'y Pilipinas. Charmaine, pwede ka matagtagalin. Anya ka di ti pampanunuta. Uwin no? Di ka di panagdadagsan mo? Saan, ani? Anya nga rod? Ad-adalag ti husto ariknak kini Jimbert. Tako na ni Nanang. Ano awan rantak ang mga klon itiyap na. Saan kunton nga awaten dagiti regalo na? Mas daawak nga minkit ka. Tanabayagan nga agdat-daton ken ka di tao. Ngam aging gana itakit awan pa'y ti pinal a desisyon mo. Amo matamasiko ka. Katsa kaya't ang masakitanak tulamang. Anya ka di ti marikrik nam ken kuan. Si ka nga talaang ti mabalin na nga ipatat. Ken i-chepwera nanto ti anak mo. Naku na namat kit di. Ibilang nanto apud-pud no ang nagtaod ken kuana ti ipas ngay kuntungana. Matlagaya. Di aklo na mo tayat na. No damot pa nagayat mo ken kuana. Tay nakunakon ani. Tsak kayat ti agdarasudos. Kaanon to nga rod ti panakaam mo ni Jimbert iti desisyon mo. Tingitingag pa'y anaimbag. No, gusto matlaang ti marikrik na para ken kuana. Kat dumteng to dayta intun kasangay ko. Girl, I need you. I need your love. Iho, kita am daytoy na isend iti messenger ko aladawan no mailasin mo pa no asino daytoy. Nagtayag ka na po daw a babae. Kaslamat pang Miss Universe, di kinalapsan na. Di mo mailasin, iho. Saan, mami? Sino ka dinita? Di kinaubingam kan kinaayayam mo. Anya? Ni Divine? Juan, iso, iho. Nagbintasan ni Divine. Imawag kanyak idikalman. Kat, anya timbaga na? Kunana nga agbakasyon ka no dito'y Pilipinas. Mahit man ta na panunod na tagbakasyon, mami. Awan gayam. Adda nga tan nobyo na, wino adda pa'y nasawa na? Awan pa'y nobyo na, wano asawa na ni Divine. Siguro napili unay. Inusan gud isnabera. Iso nga, awan pa'y asawa na. Ay na, kunana akay kayat na kanumatlaeng a Pilipino, ti pakiasawaan na. Anya? Waniho, iso nga inton sumangpat, padasam to ang mapanpasyaran. Iso ti kayat mi kinidatim nga armam. Anak, bayat ti panaglabas dagiti altaw. Saan mo't amagawidan ti panagdakkel ti tiyan mo? Uwan nga rod nanang. Nga maging kaita. Saan pa'y ipaayan iti hustisya tinapasamak kanya. Apan nakaguntawan. Uwan nga rod anak ko. Napanak man ni tayo bigat ti istasyon ti polisya. Anya ti kunata, nana. Kuna ni Hepe, ngaging gaita. Blanco pa laang no asino tinangguntaway kun kaidi. Nana, saan na maipayan iti hustisya tinapasama ka?
Anak ko, no saan man ang matuntunan dagiti pulis no asino, tinagaramit kan ka idi iti kasyay. Amo, kasana maturog ni Apo Diyos. Isunton ti makaamo, anak ko. Ay, agsangit ka manen. Gabuta, lukas ka na tayo, anak ko, Rapay. Di pakaramidan ti daka sa pagtang. Nagrigad ama ipaayan ni ti hustisya, nanang. Saan amat maturog ti Diyos, anak? Apo, isunto. Ti mangipaay iti pamalas. No saan man ang maipaayan iti hostisya, tinapasamak kan ka. Agpaiso ka diti pagbagamani. Posible ang iti kasangin ni Siamin. Ti pakamuakon na niya ti banagan ti at kuking kwa na. Wan, Jimbert. Tako na ni Siamin. Amabalin amatingiting nanto anaimbag ti husto arik nanakin ka. Oy, dandan ni karod mamuhanan no kasta. Dandan di kasangin ni Siamin. Wan, iso nga agpagwapo ka pa'y. Tapno, ad-ada ang maagaw mo ti atensyon na. Bayam, mapanak tog papukis kaya agpagwapo ako na. Yan, arito sakto pa iti may sana payag ko. Tapno daras maaga ko ti atensyon na. Anya? Ay, saan, Jimbert? Nakukwapo ka matlaang na awan tinakabitin iti lapayag mo. Mabit lang. Umayan. Kumusta ka, Siamin? Si kamot gayam, Jimbert. Sige, sumrik ka. Nagyamanak. Agtuwaw ka kuman. Nagyamanak manin. Anya manan day tapit-bit mo nga imay. Regalo para kin ka. Kunakmot idi nagsarita ta iti cellphone. Saan na kun arigalwan? Sana para kin ka dayti oy. Pagpayan nga ron day ta. Kitama. Kitam na sino ti pagpayan na. Kita agman. Nagado nakawas ti baby. Para itipas ngay mo nga anak ta. Beste, anak mo kunak kuma. Jimbert. Anyan ang kinasayakan mo. Gaputay ay ka. Kan itipas ngay mo nga anak. Agyaman ka. Sa pailok mo ha? Tayo ti kabitan na panawan. Aklom naman ti ayat ko. Amom Jimbert, ada pagsasao. Ati agan anos. Adan tumot la maawat na agrasya. Iti day tanging bagam. Kasla inikan na ko ni tinamnama. Ngam, kaanon to mata? Jimbert. Ibagam ko ma. Ibagam no kaano ang mauray ko. Tur urayak a desisyon mo. Entun kasangay ko. Isunto ti panangibagak iti banag dayat mo. Magbayso. Agyaman na ka. San ka pa'y ngagragsakin agyaman? Tadi mo pa'y ang mo. Noan yan to ti desisyon ko. Girl, I need you. I need your love. Kaano tinapan mo pinanggatang ka dagiti arwatan ti anak mo?
Saan ko aginatgatang dagita nanang? Lukasta, adanangtad ka dagitoy? Sino? Ni Jimbert nanang. Anya, naggapukan ko na dagitoy anak ko. Uy nanang, gapot ako nana. Napatag ka numatan ken ko na. To'y ipasngay kuntong nga anak ko. Ay, talaga anasaya at ti kinatao day dya Jimbert. Uwan nga rod nanang. Uray amunan ato'y imitok abiyag. Kat bunga ti pan nakagundaway ko. Saan lagta ang mailadawan ti panagayak na kanyak? Sige, iha. Bayam, te bagaktukan ko na. Okay, bye. Ani, sino dyan bawag? Ni Divine. Anya timbagana? Sumangpot ko na nintun umay alawas. Katikayat na amang sabat kan kwa na iji airport, katyanak ka. Anya? Ibagaktukin ni Jimbert na mapanasabtan. Uray ka duwag ton, lumabain nga agmay-may sa amapan mang sabat. Kaya't nga ta? Tanya ko maarason adina kayat? Ang mga nagsakbay, hani. Amumatan nga dararman di anak ta. Ay, pulos adyak kayat day dya asyamain nga iso ti maasawa na. Uray siya, hani. Saan kumot kaya? Tinasaya at hani, agtinulong tangarod amang ublag iti anak ta. Katya si dagtatirik nanakin ni Divine. Nakarubada ko na. Mabaling ko di mapan. Jimbert, papanam iho, nakarubot ka man. Inakagpasyar, mami. Pasyar manen ni Shaming? Tadda ka di pa sa baling amoyo. Aron ba nga pasyar? Mabalin ka di. Sarde nga mon day chay asyaming. Apay ko mangisardeng ko. Hindi nito tayo ayatek. Tadi ka di mabain ka dagiti tao, aday jay ababa iti kasar mo. Amuti amin tinapalabas maipapan iti day jay ababay. Nuwad daman na palabas na, mami. San na anagayitan? Sumardeng kan! Dakay ti sumardeng, mami. Oh. Taure agan ano kayo. Didak malapdan nga agrayo kini siyamin. Sayang. Tamok madanon ko ti anak yo, nana. Ay na, nasa paapimanaw dito yung balay. Tadi nagas na ni Ani agayim na. Ita nga min ti schedule ti check up na. Sanak nga rodin nagbayag. Baliwak tulatan ti umay. Ako ray ka. Ado nga min ti kayat ko adamagan kan ka, Barok. Anya da kita, nana. Kasanut ti kinapatag ti anak ko kan ka. Isu ti kapat ganagkamang para kanyak, nana. Oray, no adda sana nasaya at anapalabas kan ko na. San na nagahitan ti napasamak ken ko na idi, nana. May laban mo nga taday ta panagayat mo, kadagiti dadakkel mo. One. Saan adagiti naganak kanyak ti mapaturay, nana Lucia? Nasaya at no kasta, Barok. No aklonin ni siya mintayat ko. Ikarik, san kunto apal daangan. Ikarik data, nana. Ito na ang araw natin. Na yun apa naging inom mo. Kas kamala na wow anwangan, hane. Nagtumara kiti agas ko. Tani, ni matuman ng depresyon tit arak.
Anya man ang ti makagapok, ti panag-high blood mo. Di anak ta napan man ni Jibalay da siyamin. Anya, talaga amang sursuron na yajipan. Win nga rod. Ay no, ibagak ko maitain kan kuana. Ama pa nanto sabten iji airport ni Divine. Hangam, ay, nakaununamot anang bad trip kanyak. Alabay amhani. Tasakon ti mangibaga enton sumagpay. Nasaya at tasimangpot ka na iho. Kaslay nururay iti sangpot ko, Daddy. Talaga nga inururay ka. Adda ka di napatig nga ibagayo? Imawag mo na ni Divine kini Mamim. Kat kinidaw na asikanto timang sabat king kuwana ijay airport. Anya ti pagsaritaan tayo, Daddy. Ti may papan iti umadanin nga isasangpot ni Divine. Imawag mo na kini Mamim kat kinidaw na asikat ikayat na amang sabat to ijay airport. Anya? Apay siyak. Ado mo tagiti kabagyanda ang mabalin amang sabat king kuana? Uray ado ako na ti kabagyan na. Kat sikamo ti kayat na amang sabat king kuwana. Kaano ti sangpot na? Entong Sabado, ti kunana asangpot na dito'y Pilipinas. Anya? Dad, adda pa panakiti day tangal daw. Uray adda, napatpatag tin kanto pa ng sabat kini Divine. Ngem iti sa dinuman apapanamto iti day tagaal daw. Anya? Imay dito'y balay ni Jimbert, nanang? Waan. Kaya't nakakumakano akasarita, ngam imbagak anapan ka nagpa-check up. Nagbayag ka di dito'y balay? Nabayag mo't basit na kinasarsaritak, may papan iti panagayat na kan ka. Anya pa'y dagiti na ibagbaga na kada kayo, nanang? Nagkari. Saan na kanto ka na opaldaangan? Inkari na pa'y ngay bilang nanto apudpudno nga anak. Tipas ngay mo, anak ko. Talaga ngay ayatin ako na ini Jimbert, nanang. Nakasaga na ka din. Amangit na iti desisyon mo. Imbagak ko, nanang. Nga itinto kasangay ko ti pakaamuan na iti desisyon ko. May kakadidito'y balay tapno agmulmulingling laang, Jimbert. Anya ka diti problema, taapay akasta ka. Maburburi-bura na iti na ibaga kanyak ni Daddy. Anya ti imbaganagan ka. Siya ka no timang sabat ka ni Divine airport inton Sabado. Anya? Agbakasyon dito'y Pilipinas ni Divine? Wen. Di, mapangunto sa baten. Kinaubingam ni Divine. Ganda kayo di kanahan ngagkuy-kuyog. Isuasan adakas no sa batem ni J Airport. Wan anam kasanon no maamuan ni Siamin. Ison to ti rason asan na pangaklunan iti ayat ko. Awan pagdanagam. No maamuan naman, kit siyak tun ti mangilawlawag. Anapan mo lang sinabat ni Divine. Diyak kaya sa baten ni Divine. Gapot na plano dagiti nakanak kanyak, iti panagbakasyon na. Ano ti plano da? Kahit da may tirik na ni Divine kanyak. Kahit da nga iso ti asawa. Na yan dagiti dadakkel mo. Numuray anyat aramidin da. Santak amay isura. Ni siya mintay aytak. Maiturid mo, asupringan, pagayatan dagiti dadakkel mo. Gapulaan kini siyami. Wanani, ilaban ko ti ayat ko. Ito na ang araw. Wan iha,
Namnamaam nga isunto ti umay mang sabat kan ka iti airport. Wan, naibagan ni Uncle mo Enrico kan kuana. Okay, iha. Sige. Bye. Mami, sino timawag? Ni Divine, iho. Kat impanamnama kon kan kuana ti panang sabat mo kan kuana iti airport inton Sabado. Ano niya? Oh, pena pamulagat ka. Di mo kunaan, di mo kayat. Diyak kayat, mami. Ngam Jimbert, naipanamnama kon ti panang sabat mo kin ni Divine. Di na kam kumamat ibabain kin ni datim. Da kayon to timang sabat kin kuana, mami. Total kat da kayo mo tinakisarita kin kuana kin nagkarkari. Saan ama balin ada kami kin ni dadim? Tasi katikayat na ama pantumang sabat at ganto kan kuana. papanak iti day tangal daw, mami. Lading itak. Tanapat patag ka di paylaang ti papanamto iti day tangal daw? Ngam iti panang sabat mo kin ni Divine? Wen, napatpatag. So alading itak no jak to man masondon Divine iti airport. Nalawag ka di, mami? Apay di kalding nga nakagalot iti arubayan? Asino ti akin kalding? Ginatang ko. Anya? Kaya't yung mo ti agtarakan iti kalding, nanang? Saan ko atarak naan? No di ka ison to ti parchen tayo, ito nagkasangay ka. Nang, uray awan ti maparti, matuloy latta ti kasangay ko. So atarak nun yung tulaang ng ti kalding, tabareng mapaaduyo pa Uray kat dakkel akaba yan. Ay saan anak ko? Parchen tayo today jay akalding. Naibaga akon kadagiti karuba. Agpaparti akiti kalding inton kasangay mo. Girl, I need you. I need your love. Jimbert, dandanin ti kasangay ni Charmaine. Anyan tumot ti regalong kunkwana. Panggap ko ti agwidro iti bangko. Siyak tagastos iti kasangay na. Anya? Kahit ko naragsak to te ay tak iti kaldawan ti kasangay na. Iso nga ikakto ida ti gastosan da. Tanam na maam nga ta, nga awatan ni Charmaine, itad mo akwarta. Di, saan na siyak ti mangyawat to? Sino nga rot? Pangasim, ani. Si kanro ti baon na kamang tagking kwa na iti withdraw ka kwarta. Anya? Pangasim. Saan ka nga good? Kahit ko ana isang sangayan to ti panakarambak ti kasangay ni Charmaine. Mabit lang. Umayan. Kumusta ka, friend? Si kamot gaya, mani. Sige, sambrat ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Agyaman na, ha? At dan sakit din napatig nga ibagam, Tana idawas ka. Uwan, friend. Talagang handa. Imbaunak ni Jimbert. Anya? Gapoy iti umadanin akasangay mo. At dan regalo na kan ka. At siya timbaon na mangyawat. Anya ti regalo ni Jimbert? Mabitlaan ta. Irwar ko dito yung bag ko. Ito awatan. Sobre. Sinuratan na ka din ni Jimbert? Apay, napan ka din iti adayo a lugar? Saan asura tilinaon da ito asobre? Awatam nga minan tapno umakitam. Sige. Apay ani, anya nga min da ito kwarta. Uuwan.
ko na nga aramatin nyo day ta akwarta. Tapno naragragsak to ti kaaltawan ti kasangay mo. Kaya't nagpadaya kayo. Anya? Saan? Tsak kaya't nga awatin day to'y akwarta. Ani, isublin to ken kwa na. Mabae na ka mang gastos iti day to'y akwarta. Adda nakababay no isublim day ta akwarta. Tanay kari apara ken ka day ta. O inang amangan no. Agong ito ni nanang no awatok day to'y akwarta, ani. Saan ka madanagan? Tasyak ti makisarita kininanang mo. At damot din nakasagaan na apartyan mi inton kasangay ti gayem mo, ani. Iso asa ano nanas ka namang tutpay ni Jimbert, iti kwarta. Nana, saan akal ding laeng ti kayat ni Jimbert ang mapartin to inton kasangay ti anak yo? Iso anang ti kwarta? Unang kababain. Saan matada kayo tinagdawat iti day a kwarta? Voluntaryo na nga inted. Iso nga saan kay kumagpaing? Ay na, nakasaysaya at talaga ni Jimbert. Ay, na. Katsapay la ko ma. Taadan tumatla ang supapak dagiti kinasaya at ni Jimbert iti anak yo. Ito na ang araw na. Enrico! Oh, hali. Apay niya ti bagam takas taon ay ti apuram may masidag. Nakitak ti libreta di bangko ti anak ta. Kat naduktala ka nag-withdraw iti dakkel a kantidad iti na minsan nga aldaw laang. Oh, ulay. Anyo ko mati naggastuan na iti dakkel. Kat awan mat ginatang na ngayon sangpot na dito'y balay. Day tangarod kat. Iso nga inton sumangpat, tamagan tantukan ko na. Mano ka di tin-withdraw na? 50,000 pesos. Anya? Nangipanan na iti day taagatan. Naskan adamagan tantukan ko na inton sumangpat, Enrico. Saan ko aginastos sin withdraw? Anya nga rod? Impautang ko iti gayem ko. Asino agayem mo tinangi pautangam? Saan yun adamagin? Di kay madanagan. Bayadan na kanumot lang iti mabihit. Agululpot ka kati. Saan? Anya ko mati pambarak nga gulbod? Nasaya at no kasta. Ni, mami, daddy, dawag ko. Sung batak bihit. Girl, I need you. I need your love. Ani? Inawat naman lang ti kwarta pinaitid mo, Jimbert. Agyaman aking ka, Ani. Dandan ni sanda nga inawat. Ngam kunak kini siya amin, kini Nana Lucia, amasair ka no di daawatin. Di, agpadaya damot lang. Wen, Jimbert, ngam adakid daw ni siya amin. Anya dikid daw na. Kadwa to ka no ni Nanang na ama panagbirok itigatangin na ababoy ama party. Apay, kaano ay ti papanmi pa ng birok no bilang? Inton Sabado ka no. Ah? Ada ka di pa ka kumikumam, iti day nga aldaw? Isot ti sangpot ni Divine ninton Sabado. Kamot lang, ti mapanmang sabat kan kuana? Imbagak mo't kada daddy kan mami, ajak kayat asabten ni Divine. Maglagayam, di kadwa tulatan ni Nana Luciang, iti day tangal daw. Sige. Ibagam tong harot.
bigaten ti isasangpat ni Divine. Hanggang saan tapay na alukoy ti anak tama pan mang sabat kan kuha na iti airport. Mayam honey, takasaritag tumadan. Kasanon, no saan talata ama alukoy? Di nakpadpadasa na kalabanan ti anak ta. Sigurado ang makaraman. Enrico, maikatlakit di ti panagraum na kadata ti anak ta no dangram. Diyak kayat may babayin ta kinitibay. Iso arumbang nga agtungpang. Sige. Kasaritam tungarad manen. Ngamtay ko na kon. Saan mo adang dangiran? Pang-asim. Iso jay dimteng hanay. Makasaritak mutla agag. Siyamin, kaya't matlaang ni Jimbert, ako yugo ni nanang mo ang mapanto ag birok ti partsinto a baboy, iti kasaangay mo. Oh, nagsayatan lo kasta ani. Nakaapal ka, pre. Ta saan amatukod ti panagayat ken ka ni Jimbert? Nga uray adda nalidem napalabas mo. Pudno day ta, friend. Isutiin ino tamang lawag iti lubong ko. Tanupay na saam dagiti pagteng iti biyag ko. At damang patpatibker kanya. Makunak anagasat kapaylaang, pren. Ti amo kidi. Awanan ti mangayat kanya. Kalpasan, ngayon sinanak ti boyfriend ko, gapo iti pan nakagundaway ko. Iti ipakpakita ni Jimbert. Makunak, adakdakkel nga amang ti panagayat na ken ka. Iti nubiyong. When friend, kat no pa'y nasaktanak, iti husto, iti panangisina na kanya kidi. Ininot mutlaeng anagmawmaw day di asaam amarikrik-nak. Gapo, ken ni Jimbert. Iho, inton bigatan ti isasangpot ni Divine. Katay ko namin, si Kanto ti mang sabat king kuwana iji airport. Wan daddy, uwan ko naklatan, oras ang tumatla. Anasaya at no kayat mo matlaangan asabtan ni Divine. Amom iho, iso ti kayat miya para king ka. Ngamsan ko may ayatan ni Divine. Ti may bagbaga, ti kasta. Tadi pa'y matdimtang dito'y Pilipinas. Amom iho, ado, tinagbalbaliwan ni Divine. Tay ko nakon, addan ay ayatak. Taday jay asyamain, a biktima, ti pan na kay dadanas. Wan. Iho, saan mo nga ibabay ti pamilya tayo? Anyan tulaang ti makuna, dagiti makaamuking ka, kan dagiti papagayam eh. No may sabik ti maa, ti panagramos ti asawa. Awan bibiyang ko na niyan tuman ti masauda. Saan atin napalabas ti pagrukudak nga kayat? No di kat tipitik to'y pusok, daddy. Dapanan sinabat ti anak ta ni Divine. Katsapay la ko ma. Ta iti panagkita ha. Agin na si dagmanan tirik na da adwa. Ay, kasla na regat, honey. Ape akas ta tinakunam. Gapo ti panangilablaban na lata ti ayat na iti dayjay amamay. Oh, saan ama ikariday di apapay iti pamilya tayo, Enrico? Isumati ko na. Ngam jakmanam mo iti anak ta. No apay nga gay ayat una iti dayjay amamay. Saan nga ta aginayuman ni Siyamin? Tapno ada mga langon iti tayaw na itinapasamak kan kwa na. Tipan nakaguntaway na, di kayat ko asawan.
Anya ti kinunam, Barok. Imbaon da ka dagiti dadakkel mo. Tabapan mo sa batan day ang nagan iti divine a kinaubingam. Wala na. Saan na kanapan? Napatpatag para kanyak ti papanan tayo. Unagam, sigurado nga urahin na ka ni divine ni airport. Mabalin na matagtaksi nga gawid di balayda. Wan ngam amuna sa batam. Sa di ka mapan. Sigurado makapungtut lakit di kan kaday jay. Oray gumura kanyak. Awan na sakit abakrang ko. Anya ti kinunam Jimbert. Nagpakada ka kadagiti dadakkel mo, amapan mo sa baten ni Divine ni airport. Ngam dito'y matbalay ti imbayam. Gapot na para kanyak. Napatpatag ti pagnatayo nana. Ngam iti ipapan ko panang sukon kini Divine airport. Wen ang nunamnamaan na ti panang sukon mo kan kuana sa di kamot napan. Ay, sigurado nga agpungtot dalakit ti. Oray man. Awan na sakit abakrang ko. Aniya? Bapan tayo kit din iti papanan tayo. Bareng makabirok tayo matlang iti katangan tayo ababoy, ama parti iti kasangay ti anak yo. Hello, Divine Iha. Nagkita kay kadimot lang kini Jimbert? Anya? Di na kasinabat? Kat no nagpakada-kada kami nga umay nakasunduan di ta, Iha. Anya? Adakan di ta balayo? Sa dino nga rodan tinapnapanan ni Jimbert. Sige, Iha. Pasensyakan. Ala, bayam. Takasaritak to itinalapat inton sumangpat. Okay. Bye. Honey! Honey, anya ti madamag. Impadamag kanyak ni Parisator. Anagkuyog dalu siya kanti anak ta anapan ng gatang kadagiti doa baboy na. Anya? Isumat lagay masaan napan sinabat ni Divine iji airport. Tanagkuyog damat gayam. Wanhane, iso kasarita tanto nenton sumangpart. Tiyak mapalabas dahi nga inaramid ti anak ka. Aguray ka. Nanuan ni Lucia ti baboy aginatang da iti anak ta? Parkendan to kano enton agkasangay ni siya maida. Aniya? Nukas da, agpadayada? Wanhane. Oh, nilakit ni Lucia tinang ipautangan ti anak ta iti kwarta. Ti in-withdraw na iti bangko. Apay aday ta tinalagip mo. Kung naman nagkaduwada iti anak ta, saan ka di? Tapat siyem nga ta, nga impautang ti anak ta, dayjay akantidan. No iso, tinangtadan ti anak ta, tinwidro na iti bangko. Anya? Ar-armon ti anak ta ni Shamain. Kat no iso tinangtadan ni Jimbert, jay 50,000 nga inwidro na iti bangko. Kat jak mamati nga impautang na. Oh, dayta ti kayat ko ang malawlawagan inton sumangpat. Iso nga agsag ka na day chay as Jimbert. Nanang, nagdadakkel dagiti ginatang yu kan ni Jimbert a baboy. Iso tinagpili. Ay, manong arot ti bayad dagiti dua a dadakkel a baboy. 30,000 balasang ko. Anya? Sa naklata na nagtagtagari di pinili na dagijay. Kwarta na mo't tinaigatang. Nang, sigurado, ano agdinamag nga agpadaya tayo, adun tulakit diti umay.
Kat sigurado naragsak to ti kaaldawan ti kasangay mo, anak ko. Wen nanang. Ket no kasano ti kinaragsak dagiti umay tutumabuno. Amo. Naragragsak tupay ni Jimbert. Adakon, mami. Tinungpadak. Gaputam mo minti pa nangin dyan mo kini Divine EJ Airport. Bukas tayo nyawag nan kada kayo. Wan, kan amumi pa yan ang nagkuyog kayo kini Lucia. Agi matang iti baboy ang mapartinton enton kasangay ni Samain. Kanya. Naglengkit din tinang report kada kayo. Awanan ti mailimad mo pa'y kada kami. Di 50,000 ngayon withdraw ide iti bangko. Talaga kadi ngayon pautang mo? When no, inted mo kini Samain agastun na iti panagkasangay na. Daddy, uray ka di dayjay. Iraman niyo pa iti salitaan tayo. Gaputa agdua-dua kami ngayon pautang mo dayjay. Ibagam lang ang tagpaiso. No di mo kaya't agumil ayab ti pungtot me. Sige. Juan, bareng sumarting kayo. Anya tagpaiso. Hintad ko kini siya mindaya kantidad. Wartak mat. Bukod ko abirok dayjay. Pagbert dyan na. Awanan ka itibain! Enrico! Anya ka kadi! Apay diniswam ti anak ka! Nakigawid siya. Igbatan lang! Bayan nyo, ama. Uray kabilindak aging ga iti matayak. Uray patayndak. Sandak amalapdang nga agayat kinsyamin! Tapanan! Jimbert! Tapanam! Agsubli ka! Jimbert! Girl, I need you. I need your love. Hello, Ani. Nakaawag ka man? Ay na, friend. At the bad news arumbang unay amaamuam. Ha? Anya day ta bad news, friend. Ni Jimbert, at da dito'y tiyanggi da betsyang. Agin inungkat na bartakan. Anya? Apay, ada problema na? Sino ti kadwa na? Mga na isungsung laeng, friend. May sana nadanon ko dito'y tiyanggi. Nakasaritam ka di? Wanda, saan pa'y unay anabartag? Anya ka no tiga po na nga umininom iti arak ngagmaymaysa. Tinumpa ka no ni mami na, dinanugmat ni daddy na. Anya? Iti anya ka po? Kaputi, panangilaban na ti ayat na kan ka. Kunak tupay kat asa anak amay karikan ko na. Friend, ay ayatan nakaunay ni Jimbert. Di mo sayangan na ita panagayat na kan ka. Anya? Daka mo no anya tibagak. Friend. Anak, apay ama ikulkuling ka. Kasangay mo ninton maminsan apikat nga kasla naliday ka. Gaputa da impadamag kanyak ni Ani apakaldaang ako na nanang. Anya ti padamag na. Nadiswan ka no da tata Enrico ni Jimbert. Gapo iti panangilablaban na iti ayat na kanyak. Anya? Nang, sanda ka kayat dagiti dadakkel ni Jimbert. Una yun. Awan ti mabalinda.
Ta si kamot nga ron ti ay ayatan ti anak da. Uwan mo't kit tinanang. Jakmat nga tapakabasulan. No ayatan nak ti anak da. Papanam, Jimbert. Di balay ta siya min, mami. Ba't di na itang halak? Saan ka? Anong more, Jimbert? Apay pang dandak, daddy. Adda pa pananta. Lading itak. Sa anak ama kaumay no sa di naman ti pangawisan nyo kanya. Tanapat patag ka de, ti awis king ka day ja babae, ngum ti awis ko Wan, daddy. Sorry lang. Itangal daw timbagan siya min apan nakaamok. No anya ti banag ti panagayt ko king kwana. Aniya? Isumat lang ngay pilit mulat na timapan. Gaputa na bayagan nga uraik da ito'y agundaway, mami. Saan ka mapan? Sandak nga gawid, daddy. Ibatan niyo titakyan ko. Isurot ko iti papanak. Diyak kayat. Panawang kay marlangan. Napanan. Jimbert! Ang supliga! Ani, ado ti makipagragsak iti kasangay ti kayo mo. Gaputa, ang muda agpadaya. Saan ang nakakaskas daw nga ado ti isa nga ilin siya amin. Ayan ang rudita. Adda itay dito eh. Kaskas-trek na lang iti balayda. Sumrakalatan iti balayda. Nakapakabay na sa amat. Amang ano da VIP asang ili na. Madisturbok kita. Awan pa iti simrak asa nga ili iti balayda. Kan sikat ti VIP ita asa nga ili ti gayam ko. So nga, inkandanunin iti ayan na. Ni nanong na. Adda iti unag. Awan, nakita kita'y iti likod ti balay amang imanmando kadag iti kusinero. Nasayad no kasta. Sige, ani. Mapan ko man tanunin ni Siamin. Talaga anak ko laapan ang ti panunot ti anak ta Enrico. Saan na tanadangdanggan? Ang burburak ti da nakita king kuwana. Gaputi pa nang iwadag na kanya kitay. Anya ti aramidon ta ita. Diyak kaya taday di asya main ti maasawa ti anak ta. No ipilit na nata nga ayatan kan asawaan day di babae. Ilaksid kun nga anak. Diyak kaya ti may babain kadag iti papagayam tayo. Isuanyak patadugan dito'y balay no asawaan na dayjay a babae. Girl, I need you. I need your love. Pudnugayan timbaga kanyak ni Ani iti nagsarita kami iti tarwar. Anya timbaga na? Baga na siya kano ti kang nuran na bisitam ita akasangay mo. Kat agpaisun sa. Ta iti sisirrik ko diti palayo. Adamat na nakasitalamisaan. Nga da nakadayata raon. Uwan, Jimbert. Tito iti pangsa nga iliyakin ka. Tapos ti makadisturbo ka datang agsarita. Mamakadimot lang ang tibanag ti ayat ko king ka. Kasanwa talaga ti panagayat mo kanya, Jimbert. Saan ko amay ladawan king ka? Takas iti kaadalam ti baybay adi matukod. Kasta ti panagayat ko. Kat patsim ko ma. Mamati ak, Jimbert. Tamakitak ken mariknak unay day taan nalaos sa panagayat mo kanyak.
Iso adyak mat adwa-adwa ang mga klon iti ayat mo. Agpaiso. No kasta, agahin ahitan siya min. Uwen, Jimper. Agyaman na ka. Hindi na pa irakupan. Taad na kondisyon ko, iti panangaklon ko, iti ayat mo. Ano niya dahita? Ibilang mo to kumakas, anak. Tuy imitak itaabya. San aparikot dahita? Tamok mata ni kasasad mo. Taawan pulos inliwan mo kanya. Agyaman na. Sikatin ang lawag, iti lubong ko. Sipod day di pan nakaitatanes ko. Naglabasan dahita apa naman. Saan mo kuman alagipan pa eh? Wan. Sanan. Gaputi naklon mo to ayat ko. Kahit ko nga iti kabita na pa naman. Agkalaysata. Anya? Di na kumamot ang awan iti kasta, Jimper. Sana kang kahit ko asakbay ngagpasngay ka, nakapagkalaysatan. Tapos siya kung titumakder nga ama, titumao ang anak mo. Okay, anak. Talaga sana ka nagbidutan ang aklon iti ayat mo. Siyamin. Timber. Naraksaka ko na eh. Gapo tadyak mas baalan tiragsak ko. Gapo itin pagama. Kahit ko, no kahit malakit di, agkalaysatan iti kabiitan na panawan. Wen, iti anyaman nga oras. Nakasagana ang makikalaysagan ka, Jimper. Apay asimang patkapay-laang. Apay akas na ti kunayo, Daddy. Didak ka rin kahit makita, iti dahi apalay. Nasuker ka una yan. Sana kinasukir ti lablaban kong ayat, Daddy. Anya ko mati mama ay dayta nga ayat. Noom siya nuwin nulaisan da kanto dagiti Awan tao. bibiyang ko! Ti puso kan riknak ti surotak, Daddy. Saan kat di ati kahit ta sino man? Salpag! Di mo na amo asurutan dagiti pagayatan may kinimapim. Gaputa at daanak meten itinananay a panunot kenakam. So abay andak kumameten ngag desisyon no anya ti pakaragsak kan kahit ko. Amok meten di dakas kan sayat. Saan mo nga amo? Ta iti panagayat mo una iti dayja mampay. Kat mabalin nga iso ti pakaitib kulan tayo amin. Saan? Amuyo ka di. Inaklonan ni siya min ti panagayat ko. Kat plano nga kalaysa kamin iti mabiit. Anya? Mabit lang, umayan. Kumusta ka? Nasaya ataklat tama, babes. Apengin may ka. Gapot na magagaran ako na makamo. No anya ti ko na ninanang mo iti plano tapan nagkalisa. Iti kabita na panawen. Sumra ka pa yan. Sige. Amon, kunana idimbaga nga addaan tamutten itinaan anay atawan. Ket non niya ti mapanunot ta pagsayaatan ta adwa. Iso kano ti aramidin ta. No kasta, rugyan ta nga rodon nga pagnadag iti papili sa kasapulan ta. Ket mapantanto iti kalaingan a designer. Tagpadait ta itarwatam nga agkasar. Sige, babes. Non niya ti kahit mo. Sumursuro taklatakin ka. Makakaranak unayin amang ikalay sakin ka. Wenang,
Sandak mo't akayat dagiti dadakkel mo para ken ka. San nga isuda ti masorot? Sandak ang madiktaran no maipapan itayat ko ti pagsasaritaan. Magagaran ako na makamo. No anya ti ko na ninanang mo, iti plano ta panagkalay sa iti kabitan na panawan. Kunana idiimbaga nga addaan tamutten ka na itinananay atawan. Kitnoan niya ti mapanunod ta pagsayaatan ta adwa. Iso ti masurot, iso ti aramidan ta. No kasta, rugyan ta nga roden nga ipagnadag iti papili sa kasapulan ta. Mapantanto mo iti kalaingan a designer, tagpadaitan itarwatam. Sige, babes. Noan niya ti kayat mo, sumursuro taklatan. Maragsakan ak unayan kan magagaranak amang ikalay sakin ka. Ngam, sandak mo't akayat dagiti dadakkel mo para ken ka. San nga isuda ti masorot? Sandak ang madiktaran na maipapan iti ayat ko ti pagsasaritaan. No adya ti ba panunot yo na amuyo a pagsayaatan nyo akat si aana mo ngaklata anak ko. Agyam anak nanang. Ngam, kasanon. Kasanon Jimbert. Nuguraan da ka dakiti dadakkel mo gapo iti panangikalaysam iti anak ko. Uray guragan laksidentak. San nga isuda ti masurot kan makalapet iti panangikalaysak iti anak yo, nana. Kayat da nga ta nga ijabalayo ti pakaangayan ti resepsyon no kas pangarigan. No saan daman akayat? Dito yan balayan at pakaangayan mananang. Sa bagay Iso tinagtulagan mi iti anak yo, nana. Di da kam kumaparitan adito ti pakaangayan ti resepsyon. No di kahit dagiti dadakkel ko ti umay. Bayan nyo latan. Sige, awan ti problema iti dayta. Isa bagay, rumbang laeng adito'y balay tababae ti anak ko. Ala, ibagak to ka dagiti karuba ti panagsagaan namin dito'y balay. Taisot pa kaangayan ti resepsyon. Sa dino nga tan tinapnapanan ni Jimbert. Sumip nga tan. Ani, di ka makaid na. Asino ti paspasong nga Adam, ita ka pa'y dito yung sangot trita. Sumip nga tan. Awan pa'y lahang ni Jimbert. Sumangpet tulat ta no sa dino man itinapanan na. Madanta na ganag. Tanasakit tinakam na apim manaw diti balay. Sigurado nga day ti balay da siya main. Iso nga awan ti pagdanaga. Anya? Ang ije nga ta tinapanan na. Natural. Taagay ayat unay di anak mo iti day jay a babae. Anya nga ta timpakmakan day di a babae. Taapi akas la isulatan di makit-kita ti anak ta. Ani, amangan nupudno ti atap ko. Aginayuma dayjay a babae ti anak ta. Anya? Mamati ka iti gayuma? Oh, jagam mo. Tinasayaat, kasarita tantumanan inton sumangpat. Diyak kayat aday di a disgrasyada di pagsabaan ti anak ta. Siyabain, kurak ba no magipang malampay ni Jimbert? Nagawid mo tayo. Imbagak adito yan namang malam. Ngam, kunana amabain ka no isa nagawid din nang. Apay amabain pa ila ang katnobyo mo. Kan agkasar kayong taon. Siyempre, mabain. Ta saan na pa'y anaya mo unay tibagbagay na kada kayo nanang. Sa bagay ang maguray ka man.
Talaga kadi nga awanen ti panagsasarita kadag iti partido na. Maipapan iti panagkasaryo. Awan siguro, nanang. Taam mo yung sandak akayat ang maikamang iti pamilyada. Sa bagay, uray awan pa malubos mi adadakilyo, makakasar kayo lata. Taadaan kay mo ten iti umno nga idaan. Rabiin, itala sumangpat ka. Nagdamdam nagtitao-kan ka. Pasensya ka yun. No sinigsiganda ka sumangpan, mami. Sa dino tinagkapkapwam. Saan yun na namagan pa eh? Tamang nagpungtot kailangan naman nyo. Iti balay ta siya, min. Mata ka di ba sa bali apapanak no saan nga ijay? Ha! Kunak tupay nga ijay tinapanam. Awan dakis na no ijay man pagpalabasak iti oras. Kat, anya man ang dagiti nagsarsaritaan nyo iti dayjay a babae? Sigurado kaya? Kahit yung ama mo? Wan! Isungarot na damdamagan. Natulagan ti pa nagkalay sa amin, mami. Anya? Saan? Di mo ikasarday dya a disgrasyada! Ay ayatek ni siya min, mami. Awan makalapad kanyak. Sige. Naglakati pa ng tungpayo kanyak. Tapno matauan ka! Uray guranda ka. Uray dirdirin nyo ti ropak iti katutong pa. Awan makalapad kanyak. Nilang patay ti makalapad iti panay kalaysak kani siyamin. Nalawag ka di, mami. Girl, I need you. I need your love. Saan? Saan? Anak! Siyamin, agriin ka. Agriin ka, anak ko. Oh, apay. Adyan papaspasamakin ka. Nagikis ka. Agsangit ka matan. Apay, anyat napasamakin ka, anak ko. Rapist, nanang. Nagsubli kang pahidi. Kat ginundawayan nakmanan. Ano yan? Talaga asaan mo amalipatan? Dahil di napasamakin ka. Maliplipat ako, nanang. Gamiti pa na kay tagtagayanap ko. Malagip ko manan. Di pasapa. Ay, anak. Saan ka nga agsangit? Pagkalmaam tarik na. Gamkas lagbay-bay sa day dyan na tagtagayanap ko, nanang. Nagsubli kang pay editi rapist. Mabuti nga nagsubli day jay. Kaputa na dagsan, tinagbasulan na kan ka. Saan nga imposible nga agsubli, nanang? Namaamuan na nagbunga day di naramid na akin na ayop kanyak. Di ka maganakan, anak ko. Agasawa ka itoon kini Jimper. Kat sigurado, pagkitaan na ka iti dayjay aripis. Anya? Natagtaginip mo manin ti lalaki anang gundaway ken ka? Owen, friend. Nagsubli kang pay iti. Kinuntawayan na. Kunada,
At itagtagainap kat baliktad. Saan ton ang mapasamak? Kinalidam ang napasamak mo, friend. Ani, kaslag payso. Ngam, apay nga taakas chay tinatagtagainap ko. Kaputa, saan mo pa'y anamin pinsan anaywaksi? Kat day tati rason no apay natagtagainap mo man ng tiripis. Mabali na kasta. Aguray ka man. Madamag ko man kaya. Nukas pangarigan ta agsubling agpaiso tinanggundaway kan ka kat dumawat ti pamakawan. Mapakawan mo ka di pay? Saan, ani? Uray agluwa ititara. Pulos at tsak mapakawan. Pabalod ko no agparang kanyag. Maawatak tirik ng friend. Saan ka di pa'y anasibsiban tiguram iti lalaki anang idadansken ka? Iti kaano man. Saan to ang masibsiban tigurak iti ayok alalaki? Ang mga mapatay ko pa'y kiti. Nuyam amo na tibagina nga isutin ang kundaway kanya. Talaga ka di ngawan pulos pamalpalat patam iti langana? Nasipngat. Iti nang saidan na kanya kiri. Nagpartagdag iti pasamak. Kalpasan na ginamatanak. Dagusnak a pinarusukan. Kit napukaw ko ti bukod ko. Ala, sapay lang taad ang tumutla paglawagan ti kaso. Kat maikan ti hustisya, tinapasamak kad ka. Aging kaita. Mangnamnama akpailaan. Matiliw tumatlaang ti ayop anang guntaway kanyak. Rimuar manan siya anak ta Enrico. Paypay am kadilatan nga asawaan na dayjay asyamain. Diyaka mo. Ngam no saan tan ang malapdan ang mga sawa iti dayjay a babae. Ipaypaysok tinay baga keng kuwana ide. Nga niya. Ilaksid kon nga anak no asawaan na dayjay a babae. Uwin angam, agmay may isa nga anak ta ni Jimpert. Huray! Saan kun a pagtatakkunan nga anak no ibabain na ti pamilya tayo? Talaga maipapain tayo. Kadisgrasyada ti asawain na. Iso ano ko na mga ilaksid mo? Laksid at tumatan, Enrico. Isunto ti bagata inton sumangpay. Barag no agpanonot ti mamin ribo. Dai mas to'y ginatang yu asid ayo, Charmaine. Ay, mangan kailata, nana. Katsikal. Apay ati kamot mangan. Napusog ako na. Anya, di nakabasbasit sa pay marlatikinan mo. Napusog ako. Ken may sa maragsakan ha. Tada kasi nakasangok ka nangan. Mabain kan sa laan mo't. Iso abasit tikinan mo, Barok. Un gayam, maisabalik man ti saritaan. Kumusta mo tinapanan nyo? Agsublay kami pa ija City Hall, nanang. At dapay saan mi analpas ana ilakad. Sigurado, malpas mi amin itangal daw. Ala, asikasun nyo nga ron dagitarumbang ama asikaso a papeles yo. Tapno makapagkasar kayon ton. Girl, I need you. I need your love.
Enrico, Apay anya ti damag. Dinanon nakpay dito yung opisina. imawag kanyak ti may sa kadagiti amigak nga agtrab-trabaho iti City Hall. Katimpadamag dati panangipag na da Jimbert kinsyamin, ti papeles da nga agkasaran. Anya? Salpag! Papingin burak mo matandig ka mo abaso. Makapong tutak, gapo, itim padamag mo. Kanya ti aramidon ta. Ipalubos ta kadilatan ama asawa na day chay babae. Kasarita tan tupay iti maminsan. Ngam no di na talatadinggan. Kat pagtalawi kon, ijay palay. Ay, agyamanak. Nalpas mo't la amin ang nagitirik-riki to sa diba nagkasarmi kang Jimbert. Talaga nga inapurayo ha, friend. Wen, friend. Numabalin ko ma. Uray inton bigaton ti kasar. Ngam, saan nga ro da mabalin? Naibagangatan ni Jimbert kadagiti dadakkel na. Nga ipagnayon dagiti papeles yung agkasar. Sana kanupay ana ibaga. Ngam, iti panagawid na ijabalay da. Ibaganan to kanun, friend. Sigurado, kontraan lakit di dagiti dadakkel na. Ti plano yung pa nagkasar. Makamon ni Jimbert na mangilaban iti amin. Sa bagay, saan da madiktaran ti boyfriend mo? So nga, uray kumontra dagiti pakay kamangap. Sigurado latang nga ikasar na ka ni Jimbert. Anya, nagpadait kayo, diti usaran yun itong agkasar ni Jimbert? Wen, anang. Napan kami iti may sa asikat a designer. Ala, sapay kumatawanan ti makatubang iti dayt a plano yo. Kampantiak nanang. Mailaban ni Jimbert ti panagayat na kanya kadagiti dadakkel na. Kastamat ti pamatik. Gaputi saan na matukod a panagayat kan ka ni Jimbert. Kat ala, sapay la kuma. Tanaan anay tun nga aglunit ti suuga at di tapusom. Kat malipata mo, dayjay anang idadanaskad ka. Enrico, kapay ngagin inom kamatan. Kaputa, mailuwak ko binom. Kailiw mo ti arak? Wano kayat mo lang nga malipatan ti agdama a problema ta. Maipapangkin ni Jimbert. Oo. Kaya't kung ay bartekan ti anak ta, Stella. Tap na yun sumangpat. Kat guraam, kasta ka di. Salbag, kas na masinsinitan dagiti gamgam ko. Masurunak mat iti anak ta. Gamtsak kaya tadang ramen, Rico. Pues, ingka nga rod iruwar amin nga ruwatan na. Saan mon apadanunan dito'y balay? Taamangan numapatay ko. Yang tati ko na dikitidrakkel ko. Naibaga kanalpasan na kiti papilis akasapulan mi ngagkasarkin siya min. Jimbert. Ni Mami. Nakarapang pumasdi ka niya. Ayop ka. Inaramid mo latan ti kayat mo! Talaga ka di. Akas talatan ka lakakadakay timang kabi ka niya. Kurang pa'y dayda! Amumin kinita, timtipan nakalpasan dagiti papeles yung agkasarkin ni Siamin.
Nakamonyo. Saan mo nadamagan, pay? Awanan ti Serpina no asino man tinangibaga kada kami. Himbagak mo't itin kada kayo, mami. Awan makalapad kanyak iti panay kalay sa kanyamin. Pues, tangay tinakampulus dengdenggan kinitatim. Kating kabagkatan ng dagiti inrubwat ming arwatam. Tagtalawan! Anya? Pagtalawon dak, mami. Agpili ka! Surutam dagiti pagayatan mi kinitadim. Wano tayo dya asya main di surutam. Santa ka pagpilian. No diyo kayat di masaktan. Masapol nga agpili ka! Da kami atatakal mo, wano tayo dya asya main. Lading itak nga iba ka. Ni siya min tipilyak. O relax dun dak nga anak. No pa'y da kayo tinakanak kanyak. Surotek lat ti pakaragsarak.